However, the anthem still lacked words. In August 1899, the soldier and writer José Palma penned the Spanish poem Filipinas. The poem was published by the newspaper La Independencia on September 3, 1899, and was subsequently set to the tune of the Marcha Nacional Filipina. It was adopted as the official lyrics of the Marcha Nacional Filipina. Tierra dorada, hija del sol de oriente, su fuego ardiente en ti latiendo está. Tierra de amores, del heroísmo cuna, los invasores no te hollarán jamás. En tu azul cielo, en tus auras, en tus montes y en tu mar, esplende y late el poema de tu amada libertad. Tu pabellón que en las tines la victoria iluminó, no verán nunca apagados sus estrellas ni su sol. Tierra de dichas, de sol y amores, en tu regazo dulces vivir. Es una gloria